obat ayam yang batuk ya. Ini obatnya, ini bawang putih di blender sama air putih gula. Ini air gula manis. Ini obatnya karena pada batuk ya. Inilah aktivitas malam hari guys, masih obat pada batuk soalnya. Jadi ini saya naik eskalator guys. Nah ini mau nyampe lantai 3. Itu taruhnya soalnya di atas. Aduh. Ini obat karena batuk ya. Ini lah, woi kosat, woi tuh ada kita sudah sampai guys. Ini tak ditaruh di sana buat ditaruhnya, taruh sini biar pada minum di malam hari. Ini dimatiin dulu stopnya. Nah dimasukin sini guys. Nah ini lantai 3 sudah habis ayamnya, udah sepi. Nah dituang guys. Ayamnya cukup. Titik guys, bawah nggak turun guys, akhirnya turun. Ya, ini Remingtonnya udah selesai guys, udah pakai Remington. Nah ini motor ABK nya, ini dapur, ini mobil kandangnya nih. Ini kantornya guys. Guys ya.